Panta á netinu eða með appinu og fylgstu með frá pöntun til afhendingar. Dominus. Jæja, það var loksins sigur, heimavelli. Já, það má segja það, gengi illa hérna á heimavelli og við höfum bara verið slakir á heimavelli, við höfum enga afsökun en hérna nú vorum við bara massífir, sérstaklega varnarlega og hérna bara öruggur sigur. Já, við vorum að spila mjög vel varnarlega. Framarnir hafa verið að skora í síðastliðnum leikjum upp undir 30 mörk hverjum, skora bara 18 inn í kvöld. Já. En það má segja að það hafi svo sem allt heppnast hjá okkur, svona flest allt í vörninni. Já, já, við hérna síðustu tíminnar í fyrirháleik voru slakar þá, slökum við aðeins á og hleyptum við inn í leikinn aftur, en hérna svo var seinni hálfleikurinn allur mjög góðu varnarlega. Já, þeir skoruðu 6 mörk, hætt þeir. Lítur að gríðilega sterkt að verðum gull aftur til bakka? Já, það gríðilega sterkt, sko, hann hérna kannski ekkert besti varnamann okkar, en eins í augnablikinu, hann ekkert í sérstöku formi, en hann stýrir bara vörninni, hann stýrir strákonum í kringu sig og... Já, hann hefur það heimil á ungu strákonum? Já, hefur heimil á þeim og líka öskrar þá áfram að hérna fara í aksjón og svoleiðis. Halda sig við efnið? Já. Það virtist nú vera í kvöld að bæði Bergvin og hérna Oddur, nei ekki Oddur, Geir segi ég, fyrir gjöfum, þeir bara virtist geta skorað vild. Já, við náðum að rúlla þess ágætlega, þannig að Beggi og Gummi fengu sína pásur og komu báði mjög sterkir inn þegar við voru að spila og hérna, það mjög mikilvægt að fá aukna breidd í alla stöður, þannig að þá geta menn aðeins bústað og ég held að við höfum aðeins liði fyrir það þannig á tímabili þegar við vorum sem mest í meiðslunum og við gátum ekki skipta eins mikið og menn voru bara þreyttir í lokleikja. Góðu sigur kvöld, annars sigur er röð eftir leiðilegt gengi undan því, þannig að það eitthvað að virka núna. Já, við erum bara á ágætu róli, við erum í þessu öðru sæti sem við erum búin að halda ótrúlega lengi og hérna og meðan við vinnum þá förum við ekkert neðar að það allavega. Akkurát, hefur takk hérlega fyrir. N1 er stoltur styrktaraðili N1 deildarinnar. N1 deildin, þar sem stjörnurnar verða til.